Ada orang sedang memberikan pengajian meninggal, banyak. Alun sampai 3 bulan lai doh, Pak. Mungkin Apak lah tahu, Ustaz Yahya Waloni. Tapi urang manyumbayangnyo, Pak, ratusan. Karano nyo sadang khutbah Jumaik, maningga. Cuitu nan mati tu, Pak. Sadang khutbah Jumaik, ndak nyo tunggu dek Allah tu kalau aja sampai. Apo lai sadang apak baburu, bakaja-kaja jo anjiang tu. Ndak ka nyo tunggu ge dek Allah tu. Apak sudah dijilek anjiang sumbayang, indak. Malaikat maut tibo, pastinyo karate se. Ini bapak ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak, bagaimana negeri kita ini maju? Pertama apa? Jangan lupa menyembah Allah. Kalau siko kini kan Allah manyadiokan di awak ameh. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, di zaman Nabi Musa dulu, itu ikan disadiokan dek Allah. Ari untuak baibadat sakali sapakan ari Sabtu. Kalau di awak kini ari Jumat. Ketika mereka sudah berpakaian bersih untuk pergi salat berjamaah, nampaklah di tapi lauik ikan banyak ka tapi. Iya kan? Sehinggo kain saruangnyo nyo bukak, nyo bacelana pendek se lai, mangumpuan ikan. Ndak jadi pai salat. Akhirnya disumpahi oleh Allah jadi kera dan jadi babi. Iya kan? Nah. Karano umat nan dahulu tu indak sasayang ka umat Nabi Muhammad ko Allah. Begitu berbuat, langsung diperlihatkan di dunia akibat dari perbuatannya mendurhakai Allah itu. Iya kan? Ah, kalau dibuek lo mode ko di awak kini, nyo pindahan panyakik umat Nabi Musa tu dek Allah, lupo nyo baso awak umat Nabi Muhammad. Karena menambang emas, tidak pergi salat Jumat. Ya kan? Padahal salat Jumat itu, semenjak kita berangkat sampai sudah, hanya itu habis hari 1 jam. Semenjak mandi, mambarasiahan jangguik jo sisunguik, manggarek kuku, manggosok gigi, sampai nanti salat Jumat selesai, hanya sejam. Ah, pulang awak baliak dipakai lo baju untuak karajo tu, manambang lah baliak. Takumpua nah ameh tu dapek 100 kilo, kan ndak bagarah tu doh banyaknyo. Bara pitihnyo tu? Ameh 4 juta sampai ampia 5 juta. Dapek dek awak 100 ameh, kan banyak pitih tu. Baitulah tajua awak paniang. Ya kan? Dibawo ka puskesmas. Pacah pambuluah darah di kuduak. Bab itu, dek acok indak salat Jumat. Awak lah batuhan ka ameh tu. Ndak ka Allah batuhan lai. Sia nan manambang ameh juo, sadang urang salat Jumat, atau sadang khatib khutbah, tu Tuhannyo ndak Allah, Pak. Lah nyo persekutukan jo ameh. Ai ko pitaruah ambo. Ya kan? Jan sampai beko nikmat tu dicabuik dek Allah baliak. Atau Allah ko barubah pangana. Ya kan? Nyo jadi lo awak karo jo babi. Alah ka bara banyaknyo karo di Supayang ko. Iya kan? Maka jangan sampai melalaikan ibadah. Itu sajo pitaruah ambo. Lai rancak karo jo babi nampak? Indak, Pak. Cuma ado lo kalabiahan karo ko dari awak. Ah, kalabihannyo, nyo kok mancibian awak, tatap di muko awak tu. Urang kalau mancibian, kan lah tabalakang awak. Ah, baru ndak tarago di muko tu je. Cek. Tu baru je karo. Iya kan? Ai ko pitaruah ambo ka anak kamanakan ambo nan mudo-mudo. "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'." Pangkal ayat tu apa? "Ya ayyuhalladzina amanu." Bu, Pak, anak-anak ambo nan mudo, amuah ndak dikecekan awak urang Supayang ko ndak baiman? Pasti berang awak, pasti bangih awak. Sudah lama kami di sini beriman, nagari kami ko Minangkabau, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sarak mangato adaik mamakai. Kenapa kami dikatakan tidak beriman? Pasti marah. Ah, orang beriman ini diajak oleh Allah. Apa sudah tiba masa panggilan untuk menghadiri Jumat? Fas'au, segeralah. Nan di sawah, tukai baju ka sawah. Nan manambang ameh, tinggaan ameh dulu. Nan sadang di pasa, tutuik kadai dulu. Agak 1 jam. Wazarul bai', dan tinggalkan jual beli. Ya kan? Abih ko lah sudah salat, fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard. Setelah selesai salat, bertebaranlah kembali. Nan manggaleh, baliaklah ka toko. Nan manambang ameh, baliaklah ka tambang ameh. Nan mamaliaro jawi, baliaklah gubalo. Ndak dilarang oleh Allah. Waktu salat itu dalam satu hari saja, waktu salat. Hidup kita satu hari satu malam berapa? 24 jam. Salat lai abih wakatu gak sajam nan limo wakatu tu? Indak. Ditambah na jo rawatib, ndak abih. 22 jam lah kita untukkan untuk mencari hidup dan istirahat. Hanya 2 jam waktu beribadah. Begitu cintanya Allah kepada kita. Supayo rezeki ko berkah. Taungguak ameh gak sakilo, lah dimasuk, indak juo lah doh. Bialah lah sampai ameh ko 25 juta sameh, den jua. Ko rencana ko? Iya kan? Kiro dalam manunggu tu awak dapek sakik. Sakik duo sakininyo. Ko indak sakik gulo, sakik gilo. Duo si. Nah. Sakik gulo ko ba tinggi kadar gulo dalam darah. Insulin tidak berfungsi lagi. Kalau sudah parah, ginjal bisa kena. Kalau sudah parah, mata bisa buta. Kalau sudah parah sakik gula, gigi bisa gugur. Ndak disiplin awak marawat sakik gulo tu, bisa kaki luko mambusuak. Kalau lah mambusuak, harus dipotong. Kalau lah potong kaki kaduonyo, ba manambang ameh lai. Ndak mungkin lai. Ba ka pai ka sawah, ka ladang lai. Beribadah saja sudah susah. Ya kan? Nah. Anak urang di Koto Nampek, ilia ka Pasa Panjalaian, nan dikaja indak dapek, nan takanduang baciciran. Iyo kan? Ah, tu jadi. Jadi, janganlah dipersekutukan Allah dengan apapun. Kenapa? Karena salat itu tiang agama. Nah, iko aia ambo di dalam. Jadi, aia pakai manisan labak. Rukun Islam bara? Limo. Nan partamo syahadat. Nan kaduo, salat. Nan katigo, puaso. Nan kaampek, zakat. Nan kalimo, haji. Sajak ketek awak mangumpuan pitih. Iya kan? Sampai awak lah gaek, ndak takumpua pitih untuak pai haji tu. Badoso? Indak. Kenapa? Manistata'a ilaihi sabila. Maka dengan empat jari kita pakai ini, lapeh ndak pai haji ko doh. Bisa jo tapacik baru. Ya kan? Kemudian harta kita ndak sampai sanisab. Arato tu untuak dapek ka dimakan, ndak sampai 600 sukek padi. Kalau manggaleh ndak taungguak labo untuak satahun 25 juta, atau 1 juta diinfak, dizakatkan 25 ribu, ndak ado. Indak bazakat awak dengan tigo rukun Islam tadi, lai bisa jo awak dikecekan urang Islam? Bisa. Iya kan? Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, lah lamo-lamo awak lah tuo. Ndak talok puaso, ndak makan, ndak minum lai. Harus mambayia fidyah. Indak puaso awak doh. Iya kan? Tapi lai jo sahadat jo salat. Batal keislaman kita? Ndak. Ya kan? Kemudian, kalau rukun Islam yang bernama salat tadi yang kita tinggalkan, apa kata Nabi? "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Siapa yang sengaja meninggalkan salat karena pekerjaannya, faqad kafara, maka kafirlah dia. Kafirnyo ndak murtad doh, Pak, cuma mengingkari Allah dengan meninggalkan salat. Nan murtad tu kalua bana dari Islam. Tapi orang meninggalkan salat karena pekerjaannya, itu orang kafir, kata Nabi. Iya kan? Kalau lah salat tu nan ditinggaan, ndak ado rukun Islam tadi ciek jo lai. Jatuah ndak iko? Jatuah, ndak ado nan mamacik lai. Kalau salat ndak sato, salat ko lai sato ciek tu, jo sahadat, tapacik jo bagaleh ko. Ah, kenapa begitu? Saya ambil contoh satu lagi. Bu, kalau kito maadoan tabligh akbar ko, bapak pengurus ado ndak menjalankan kotak infak? Ado. Kalau alun, mulailah jalan lai. A bedanyo infak jo sadakah? Kalau ado nan tak bapitih datang malam kini, kok iyo bana ndak ado, ndak sato kami bainfak doh. Pai lai dapek jo pahalo, Ustaz, lai, pahalo sadakah. Ah, sadakah tu galak. Ambo jolong mangecek se tadi, baru ibu lah basadakah sakali. Lansuang galak tu sadakah. Sia nan mangecek? Nabi. "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi katidiang jalan tu infak tu, Pak. Jan galak se ka katidiang tu. Nampak katidiang tu lalu di muko awak. Ndak isinyo. Lai tadanga dek ibu tu. Ha. Nampak ko katidiang tu lalu isi, lai ka namuah 1000. Jan galak se ka katidiang tu. Ndak baisi. Iya kan? Ah, itulah yang dinamakan infak. Bu, Pak, lai amuah mandanga curito ambo? Pernah ndak mandanga kisah Nabi Nuh? Nabi Nuh ko nabi nan katigo jadi rasul. Adam, Idris, Nuh. Di zaman Nabi Nuh ko lah manusia mulai kambang. Jadi, kalau apak mambaco Quran, Nabi Adam dahulu, iya kan? Tu ndak ado maimbau umatnyo lah. Nyo anaknyo se nyo imbau tu nyo. Sabab ndak ado urang lain. Nabi Idris baitu juo. Jadi, kutiko Nabi Nuh lah mulai urang banyak. Sehingga Nabi Nuh itu diceritakan di dalam Al-Quran, dia menghimbau umatnya, "Ya qaumi." Ya kaum, kaumku. Atau panggilan Nabi Nuh kepada orang yang hidup di zaman dia. Itu nan samada-mada umat, Pak. Mada dari urang Supayang baliak. Bab itu, karano dakwah Nabi Nuh ko, Pak, banyak urang dak picayo, nan mahalangi dakwahnyo tu bininyo. Jadi, dalam satu rumah bisa suami taat, istri laknat. Istri keparat. Ada istri yang taat, suami yang salah. Iya kan? Ah, jadi kalau Nabi Nuh, tu bininyo ndak mambantunyo badakwah. Sudahnyo badakwah tu, ah. Iya kan? Lah painyo beko. Datang bininyo ka sinan. Kamari si Nuh tadi, cek. Ndak ado kan nyo ngecek, kamari uda ambo tadi, ndak itu. Si Nuh kamari tadi, yo. Ah, keceknyo, itu-itu keceknyo, picayo ibu-ibu. Baa lo ndak ka picayo kami, nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalie, kato bamisa. Apa yang dia berikan masuak ka kapalo kami ko, paham bana kami. Picayo ibu? Iyo, picayo bana. Sadang ambo ko lai tahu ibu? Lai. Ibu kan istrinyo. Iyo. Ambo nan salapiak sakatiduran jo paja tu, ndak picayo ambo nyo. Jan dituruik lo inyo lai. Beko masuak lurah ibu-ibu sadonyo beko je. Jadi Nabi Nuh banyak cobaan, Pak. Iya kan? Tu mangko ndak sorang jo urang Supayang ko nan disuruah dek Allah jadi rasul. Ndak ka sabisa sasaba itu doh. Sadang ameh se nan ado nyo ndak pai sumbayang lai. Iya kan? Ha, tu. Apo lai nyo nan lain? Nah, ambo ndak manuduah sadonyo doh, sabagian. Iya kan? Barek perjuangan Nabi Nuh tu. Bu, andai, berandai-andai ke. Kalau ado di zaman awak ko nabi, dapek suami ibu nabi, bangga ndak ibu? Bangga. Sadang wali nagari se suami awak lah gadang ati. Iya kan? Tanyolah ka istri wali nagari. Pasti dia bangga suaminya terpilih jadi pejabat. Wali nagari ko dipiliah kini, Pak, samo jo wali kota. Samo jo presiden, ndak ditunjuak-tunjuak sajo. Dipilih dengan demokrat. Demokrasi. Ya kan? Mambuek baliho lo nyo mah wali nagari ko, nyo buek baliho galak, ya kan? Latak di bawah batang kayu, ari paneh nyo galak jo, ari ujan nyo galak jo. Itulah panyakik kalau bafoto. Foto awak tu, Pak, kalau dibuek galak, patuih arinyo galak jo. Ndak ado baco subhanallah tu. Ah, itulah. Akhirnya bagaimana? Sudah 950 tahun Nabi Nuh berdakwah, 40 urang urangnyo, Pak. Nyo mintak dek Nabi Nuh, kalau kok iko nan mada urang, ya Allah. Datanglah banjir gadang, dari tungku kalua aia, dari langik turun aia, iya kan? Dari ma sajo ado celah kaluakan aia. Ndak dalam hitungan bulan, ndak hitungan setengah bulan, berapa minggu saja air itu naik. Tapi Nabi Nuh tatap ibo jo istrinyo, Pak. "Diak, ko indak ka masuak agamo ambo, indaklah. Tapi awak kalau suami istri baratuih tahun." Jadi urang dahulu dek panjang umuanyo, Pak, bininyo dipanjang lo umuanyo, ko indak jo sianyo bini. Iya kan? Jadi Nabi Nuh tu umuanyo 150 tahun, 1050 tahun, iya kan? Tapi kesehatannya sama dengan orang berumur 100 tahun. Kuek. Iya kan? Akhirnya Nabi Nuh, ibu-ibu dan bapak-bapak, hukumlah urang ko, ya Allah. Ambo kan engkau lah tahu siang malam badakwah, ndak nyo dangan. Ah, kalau itu buliah, kecek Allah. Itulah Nabi nan maminta azab, Pak. Ya, dek lah bosannyo mungkin, baratuih tahun. Nabi Muhammad anam bara badakwah tu nyo. Mulai diangkek jadi nabi umua 40, maningganyo umua 63. Bara badakwahnyo? 23 tahun nyo. Alah patuah urang sampai ka Sirukam. Iya kan? Jadi Nabi Muhammad tu tamasuak nan hebat. Memang kekasih Allah. Samaso Nabi Nuh, alah sampai Islam ka Surikam, ka Supayang, ka Aia Luo. Alun, sekitar sinan sajo baru. Tapi kalau musibah datang, indak Arab tu se nan ditelan oleh banjir, semua bumi ini. Bumi ko bulek ciek se dulu, Pak. Ndak ado pulau, ndak ado benua. Kapan hancurnya jadi pulau, jadi benua? Setelah banjir Nabi Nuh. Sahinggo gunuang ge ilang dek aia. Atau mangko urang awak mangecekan samaso Gunuang Marapi sagadang. Kalau sagadang talua gunuang tu ndak gunuang tu doh, Pak. Nan gunuang tu kan dek gadang. Sabananyo, dek aia tinggi, nampak pucuaknyo saketek sagadang talua. Iya kan? Sagadang talua itiak. Itu ilustrasinyo. Iya kan? Nah, binatang-binatang duo-duo pasang dinaiakan ka ateh kapa tu sabalun banjir tibo. Sabalun aia gadang, iya kan? Macam binatang nan ado kito liek kini ko, sapasang-sapasang naiak, iya kan? Nan jantan ciek, nan batino ciek, iya kan? Di nagari awak ko, sasudah banjir Nabi Nuh tu, lah normal baliak, binatang nan berkembang biak tadi, iya kan, dipergunakan dek urang awak, ado nan maelo padati. Ado nan mamuta kilangan, ado nan maelo bajak di sawah. Kalau kini kan lah jo mesin, mesin ya, mesin pambajak sawah. Daulu jo kabau, jo jawi. Nah. Di kampuang ambo sampai kini, urang sagaek ambo ko, Bu, masih mambajak jo jawi. Ba mangko ndak jo masin, kecek ambo. Masin tu manggaga badan dinyo, Ustaz. Awak lah gaek. Tangga gigi beko je lah rapuah je. Iya kan? Jawi nan maelo bajak ko ado gunonyo ndak salain dari mambajak? Lai je. Gunonyo. Rupo jawi ko, Pak, kan lah dipasangi pagi. Lah dielonyo bajak tu. Ndak ado nyo malawan tu doh, Pak. Ado jawi tadanga dek Apak mintak teh talua. Iya kan? Ha. Mintak kopi ginseng. Aia matah se duo ember, rumpuik ka sarajuik lahnyo. Iya kan? Atu jawi ko. Iya kan? Jadilah azan urang zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak. Ndak nyo elo bajak lai doh. Nyo tagak se lai. Nyo tanyo di urang nan mamacik bajak di lakang, "Bang, ko tagak ang?" "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. "Lai, ka salat waang." "Aden di ma lo salat, aden jawi mah," cek. "Waang urang kan," cek. Iya kan? Urang nan wajib salat. Pailah waang basuci dulu beko bauduak. Tarago waang salat, den bisa bakubang jo makan rumpuik, lapeh lo panek den. Waang sudah salat, babuek kopi, bisa lo ang minum kopi, tu makan kue. Sudah tu mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar. Atu usulan jawi ko ka urang. Nan kecek urang ko. Kini batanyo ambo ka apak ibuk lu. Nan dikecekan jawi tu salah atau batua? Ha? Batua. Kalau ado nan ngecekan salah, tu lah sakik urang. Tapi lai amuah urang ka sawah ko? Indak. Sawah saketek lai nyo. Tangguang je. Taruih se lah, aden ndak lo salat doh, cek. Alai samo sang jo den nyo mah, cek. Jadi, urang nan tak amuah memenuhi panggilan salat kutiko urang azan samo jo jawi. Kalau tarang dek apak dek ibuk tu. Lah, nyo ndak urang ka sawah sajo doh, urang nan baameh bagai. Iya kan? Ha, tu. Jadi, untuak mangumpuakan arato dunia ko, jan awak lalai salat. Nah, ambo curito lai. Bu, kini awak mahadiri pangajian. Awak ndak ka jadi pai doh, ado urusan penting. Dikiriman se infak awak ka kawan nan ka pai. Uni ka pai mandanga pangajian ni, iyo, iyo urang tabligh akbar kini di musajik Baiturrahman. Di Supayang. Ambo ndak jadi pai doh. Iko sadakah ambo lah ambo masuakan ka dalam amplop, agiahan ka pak pangurus ko yo. Buliah ndak? Buliah? Buliah. Ya kan? Ibu-ibu lah pai naiak haji jo apak-apak ka Makkah. Kabatulan tibo di awak diagiah rasaki. Urang tuo awak dulu dek anaknyo banyak, awak sakolah sadonyo, ndak sempat nyo haji, nyo maningga. Itu kadang-kadang awak acok, Pak. Kutiko ekonomi awak mapan, urang gaek awak ndak ado lai. Sadangkan awak dari paruik nyo paliaro. Mandaftar apak baliak. Iya kan? Aniaik awak untuak urang gaek ambo haji nan kaduo. Karano anak tadi lah haji. Jadi anak kalau lah haji, painyo sakali lai, buliah badal haji. Nah. Jadi niaik haji kaduo tu untuak induaknyo. Buliah ndak? Buliah. Iya kan? Nah. Itu rukun Islam nan limo tu. Ibu-ibu urang gaek lah tuo, ndak talok dinyo puaso lai. Pambayia pidiah pitihnyo ndak ado. Ma, jan rusuah lo lai, Ma. Pitih awak lai, bialah ambo bayian. Buliah ndak anak mambayian jo pitihnyo? Buliah. Ibu-ibu, apak-apak sudah manambang ameh. Lah latiah satibo di rumah. Lalok di ateh kurisi panjang. A kecek ibu ka apak, "Latiah bana badan uda. Gantian ambo salat Isya ko yo." Lai buliah? Itu bedanyo jo rukun Islam nan ampek. Karena salat itu komunikasi kita dengan Allah. Nan namonyo syahadat, nan namonyo puaso, nan namonyo zakat, nan namonyo haji, titiak bak ujan, enggok bak langau, dibao dek malaikat Jibril ka Nabi ka bumi ko. Tapi khusus ibadah salat, Nabi yang diundang ke atas. Kan nyo kawan ni jo di Jibril, Pak Ustaz? Iyo. Tapi sampai di ma? Sampai di Sidratul Muntaha. Ambo ndak bisa maanta engkau sampai ka Rafraf. Ambo ndak bisa mairiangkan engkau sampai ka Mustawa. Manangis Jibril. Kenapa engkau manangis, Jibril? Kalau ambo sampai ka sinan ndak tahan doh, iman engkau tinggi dari ambo. Kalau engkau tibo sinan, engkau akan berhadapan dengan khusyuk dengan Allah. Tapi kalau ambo nan ka sinan, tabaka ambo je. Jadi manusia yang paling baik, tinggi derajatnya dari malaikat. Sampai di Sidratul Muntaha, tibo Nabi sampai di ateh tu, manga Nabi melihat kebesaran-kebesaran Allah di langit yang pertama, di langit yang kedua, di langit yang ketiga, di langit yang keempat, di langit yang kelima, di langit yang keenam. Tibo di langik nan katujuah tu, sagalo isi langik nan di bawah tampak. Ditampakan dek Allah. Saat itu beliau bersimpuh. Bagaimana Nabi bersimpuh? Seperti Bapak salat tadi. Apa yang beliau baca? At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul. Itu ndak ada yang untuk kita, Pak. Itu untuk Allah semua. Segala penghormatan, kebaikan, apa saja milik Engkau, ya Allah. Karena Nabi membandiangkan kepayahan dia di bawah, dihina oleh kafir Quraisy, setelah melihat kebesaran Allah, itu hanya persoalan kecil. Jadi, ketaatan kepada Allah itu lebih besar daripada yang lain, karena kita akan kembali kepada Allah. Sarancak-rancak rumah urang nyo buek di dunia ko, Pak. Alun tauni satahun lai nyo mati. Lai ado nyo pulang gak sakali 6 bulan mancaliak rumahnyo ko sudah mati. Barati kampuangnyo indak di Supayang, indak di Surukam, indak di Aia Luo. Di ma kampuangnyo? Di akhi. Ndak ciek juo urang nan lah mati ko nan pulang baliak, Pak. Mancaliak rumahnyo, haratonyo, sawahnyo, tambang amehnyo, ndak ado lai. Ndak ada, karena kampuangnyo ndak di sini. Ambo, kampuang ambo di Baso, Pak. Itu hanyo jambatan. Apak kabatulan di Supayang, jambatan ko nyo, Pak. Jambatan tampek lalu. Ado awak malalui jambatan ko manggaleh pisang. Ado nan manggaleh jawi, ado nan manambang ameh, hanya sementara. Di dunia ko sajo bisa indak tamakan di awak arato tu, awak lah mati. Iya kan? Awak maningga, sasayang-sayang istri ka suaminyo, ado ndak nan istri setelah suaminyo dibanamkan dalam kubua, tu nyo buek pondok ketek-ketek dakek kubua tu. Batok ilalang, nyo lalok sinan gak sabulan maunyia lakinyo, liek tu? Ndak ada. Labiah-labiah laki-laki, Bu. Kalau maningga bininyo, sasetia-setia inyo, nyo siram si kuburan tu gak satahun. Siram tu. Kecek tetangga, "Ndeh, ibo napak tu ka bininyo, eh. Nyo siram se kubua taruih." Pas tahun tu, eh. Kiro inyo bajanji jo bininyo, "Kalau adinda maninggal, pilo ambo bisa babini. Kalau lah tumbuah rumpuik gak sajangka di kubua tu, dah, atau engkau nyo siram taruih. Supayo nak capek tu." Acu itu sayang laki ibu ka ibunyo. Ya kan? Hanyo babini baliak. Jo pacar lamonyo dulu. Awak baitu se dari kubua mancaliak. Nah. Iko ambo tarangan sadonyo supayo awak jan lalai juo salat, awak pasti mati. Ambo jolong mangaji tadi lah batanyo, lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu lai? Bisa ndak urang sehat ko tibo-tibo mati? Bisa. Iya kan? Tibo di rumah beko sudah mangaji ko, ado nan paniang. Diantaan ka rumah sakik, nyo pareso di dokter, kironyo pacah pambuluah darah. Maningga. Iya kan? Ah, diumuman dek musajik di musajik Baiturrahman. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dari Allah datangnya dan kepada Allah dikembalikan. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Salah seorang jamaah kita yang serius tadi mendengarkan tabligh akbar yang disampaikan oleh Ustadz Ristawardi. Tapi, tiba di rumah, beliau tu pusing, dibawa ke rumah sakit, meninggal. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Baisuak sudah salat subuah, pai awak manjanguak basamo-samo. Tu ndak tahu urang sadonyo doh. Sia ningga, sia ningga, sia ningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Apak nan basanda aja ragu lo. Itu contoh sajo nyo. Ya kan? Contoh sajo nyo. Bisa sajo nan mangaji ko nan mati. Ya kan? Nah, ini. Ada orang sedang memberikan pengajian meninggal, banyak. Alun sampai 3 bulan lai doh, Pak. Mungkin Apak lah tahu, Ustadz Yahya Waloni. Tapi urang manyumbayangnyo, Pak, ratusan. Karano nyo sadang khutbah Jumaik, maningga. Cuitu nan mati tu, Pak. Sadang khutbah Jumaik, ndak nyo tunggu dek Allah doh kalau aja sampai. Apo lai sadang Apak baburu, bakaja-kaja jo anjiang tu. Ndak ka nyo tunggu ge dek Allah tu doh. Apak sudah dijilek anjiang, sumbayang indak. Malaikat maut tibo, pastinyo karate se. Ini bapak ini. Ini kan? Sadang khutbah Jumaik, ndak ditunggu doh, apo lai sadang baburu. Lai tadanga dek Apak tu. Ba mangko ka apak-apak badoan, Ustaz. Iyo nan pai baburu tu ndak sorang jo padusi nampak tu. Sadonyo laki-laki. Iya kan? Ah, begitulah dekatnya kematian. Apa yang paling jauh di dunia ini? Masa yang telah lampau. Iya kan? Sia nan tak datang malam kini ko, ah? Ah, katonyo magiah komentar, "Manyasa ambo ndak datang Ustaz Ristadi ka kampuang awak." Ndak bisa manyasa tu doh lai. Nyo lah berlalu. Jadi jangan disesali yang lama itu, ndak ada gunanya. Iya kan? Maka jagalah waktu ini. Kita ndak dilarang untuk jadi apa saja di dunia ini, asal pekerjaan itu halal. Tapi kalau yang halal, tapi melalaikan kita mengingat Allah, dia jadi sekutu jadinya. Urang lah azan, awak mambasuah oto jo. Iya kan? Itu nan jadi Tuhan awak, mobil. Tinggalkan dulu, nanti disambung lagi. Nah. Iya kan? Nah. Kalau urang padusi, ado nan mudo-mudo, nan masih haid, ya. Ah, itu baragam. Ambo kalau urang rumah, ambo tahu ambo, bara maso haidnyo dulu, masonyo mudo. Paliang lamo tu 4 ari. Ya kan? Nah. Abah mangko ambo tanyo itu, iyo sababnyo bini ambo. Ya kan? Ado padusi ko nan nyo tambah. Lah sudah kariang tu ndak ado lai, nyo ndak mandi tu. Nyo tambah cuti tu. Ya kan? Akhirnya, padohal salat nan tatingga kutiko awak haid tibo di urang padusi, ndak nyo suruah qada dek Allah doh, Pak. Itu hadiah untuk urang padusi. Tapi jangan ditambah-tambah. Kalau 4 hari, yo 4 hari. Kalau 5 hari, jangan dijadikan tujuah. Yang rugi itu kita. Karena apa? 2 hari waktu kita curi meninggalkan salat. Sedangkan salat itu komunikasi dengan Allah. A nan kecek Nabi manjawab, sudah Nabi mambaco At-Tahiyatul tadi, a kecek Allah. Itu nan kita ulang-ulang salat kini, Bapak. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Apa artinya tu? Selamatlah engkau, wahai Nabi, dengan rahmat Allah dan berkahnya. Sia nan diselamatkan dek Allah? Nabinyo. Malah ditegaskan, "Assalamu alaika." Ndak assalamualaikum doh, Pak. Karano mukasuik Allah hanyo Nabi, ndak ado nan lain. Ya kan? "Assalamu alaika ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Bu, dek Nabi tu ndak urang Arab se nan takana dek nyo, takana lo dek nyo urang Solok. Kalau iko mau manangih awak mah, Bu. "Assalamu alaina." Tabao ndak urang Supayang? Alaina tu atas kami, kami yang mana? Kami yang telah mukmin, kami yang telah muslim. Wa ala ibadillahis salihin. Jadi Nabi tu indak tapikia dinyo keluarganyo sajo. Iya kan? Urang Islam seluruh dunia takana dinyo, makonyo jawab, ndak salami doh, salamaik-an ambo sorang, ndak itu kecek Nabi doh. Assalamu alaina. Tabao awak urang Islam sadunia. Wa ala ibadillahis. Ah, jadilah kita orang salih ini. Orang salih itu apa? Orang yang terdengar seruan Allah, dia tinggalkan kesibukannya. Itu orang saleh. Ya kan? Sabab iko nan untuak awak. Tadilah kita diskusikan, ciek salat ko ndak buliah digantian, walaupun nan ka manggantian bini awak jo anak awak. Ndak buliah. Harus awak. Ah, tu makanya nanti di akhirat, awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Mulo-mulo amal nan dipareso baitu awak dikaluaan dari kubua. Ibu jan mamikian dulu, awak kalua di kubua tu, lai disirukam di siko jo kami. Itu kito pulang sajolah ka Allah. Sabab awak kalua di kubua tu, bumi ndak bumi iko lai doh. Bumi nan baru, namonyo mahsyar. Ah, tapi awak tatap di kubua awak tu dikaluaan. Ah, jan dipikia lo itu. Banyak urang nan nyo pikia nan tak patuik, taat sajolah salat. Jan lalai manyambah Allah karano itu salah karajoan, nan lain-lain tu nyo dipikian. Ado urang nan batanyo, ka ambo ndak patuiknyo tanyoan. Sarugo tu di langik nan katujuah, Ustaz. Awak di Serukam ko. Kalau iyo ditakdirkan awak masuak sarugo, baa pindah ka ateh? Itu ndak karajo awak tu doh, jan dipikian itu. Lai tadanga dek ibu tu. Kalau di Allah kadonyo, "Iza aradallahu syai'a ayyaqulu lahu," kok melesat se awak sarupo roket, kato nanti ndak jaleh doh. Sabab kita dibangkitkan di kubur kita, berarti di bawah, surga di langit yang ketujuh, berdampingan dengan Sidratul Muntaha, baa pindah ka ateh, jan dipikia lo itu. Nan ma nan tak balaki, balaki ka dapek, itu salah pikian. Nyo ado lo urang ko nan tak kunjuang dapek laki, Bu. Sahinggo jadi perawan tua. Baitu banyak piliah bana. Balaki babini ko jan banyak piliah bana. Kalau nan gadih ndak ado awak dilamar dek laki-laki, baranian diri awak malamarnyo. Saudaraku, ambo lah lamo kanai ati ka engkau. Asa lai bausaho awak, pasti Allah manolong. Jan bantuak harimau damam se. Bialah rancak na padusi ko, hanyo pinyo bantuak harimau damam se. Bantuak rancak, ndak amuah galak ka anak bujang tu, ndak ka dapek laki tu. Apa caronyo mancari jodoh tu, Pak Ustaz? Partamo, mandoa ka Allah. Jodoh tu pasti ndak ka beda bantuaknyo jo awak. Ndak bara jauahnyo, pasti diseimbangkan dek Allah. Mula banyak mancaliak, Pak. Iko urang bantuaknyo, nyo cari bini bantuak iko. Kalau pareman laki-laki tu, Pak, dapek lo bini pareman. Udah jan kalamaan bapacar lai, den bisa lo jo laki-laki lain, cek. Ah, cak itu. Iya kan? Ah, kalau masalah bantuak, baa caronyo? Awak dicarian jodoh dek urang. Tu ndak dekat awak lah doh, berkenalan sakali. Untuak mampabandiangan jo bantuak awak, lai saimbang kok pai baralek, eh. Caliak se bantuak awak di kaco tu, ah. Ah, caliak lo calon tu, tu. Lai saimbang lah mah. Kalau rancak na bini dari awak anak bujang, nyo kecek nyo pelet di urang. Ko paja ko bantuak kaleru, dapek lo bini rancak, kecek. Kalau buruak na bini ko di awak, malu awak mambawa baralek. Iyo kan, tingga se nyo di balakang tu, nyo buruak bana. Awak gagah. Ah, malu awak mambawa baralek. Tapi ndak ado basobok nan model itu tu doh, Pak. Acok urang manikah tu, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo sawoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Jadi, nan ka dipikian itu, baibadah jan lalai, karajo Allah jan sato awak mamikian. Ya Allah, jauhkan kami dari perbuatan maksiat. Hindarkanlah generasi kami, ya Allah, dari narkoba, dari minuman keras, dari pergaulan yang menimbulkan dosa. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami mengadukan nasib kami. Engkau yang bisa mengampunkan kami, dan Engkau pula yang bisa melindungi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Sadonyo nan salah, kok ado tasabuik di ambo, Bu, itu samato kasalahan ambo. Bapak-bapak semua, yang benar semuanya dari Allah. Semoga kita ndak dipertemukan di sini saja. Kita berharap kita dipertemukan di dalam surga beserta rasul-rasul dan nabi-nabi. Kali diagiah maaf ambo tu, ah. Bapantun ambo ciek tu, di. Di ma latak jalan ka Guguak? Ka Talang bersimpang duo. Di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Di ma tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suko, jo muko nan janiah. Tapi sabalun pai ambo pantuni ciek lai. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, jan dibawo lo pulang piriangnyo. Nyo basuruak se ka dalam makanah tu, ko tu pai se lah. Kalau diagiah maaf ambo tu. Ya Allah, pertemukanlah kami kembali. Assalamualaikum warahmatullahi.